Discusion riba diferente topico, intercambionan manera semper, y loke ta resalta pa mi ta riba diferente topico, ta cu ta importante pa nos wordo comprendi door di esnan cu ta tuma decisionnan na Hulanda, por ehempel, den Tweede Kamer, riba leynan cu ta toca nos, y cu nan, todo caso, tambe ta comprende nos aki banda den proceso aki y nos ta comprende nan. Realidad ta cu den transcurso di aña, bo ta wak cu diferente topico, leynan, manera cu nos haya ultimamente diferente di nan, manera cu ley di consenso, coho, landspakket, tur tipo di discusion aki. Hopi bes nos falta informacion den e proceduranan y tin di haber tambe cu gobierno na Aruba, nos propio minister president, nos a wak esaki tambe, ta biaha bay Hulanda, tin biaha ni su propio miembro sa, ni su propio, por bisa, miembro di partido of statenvoorzitter, nos a mira cu e expresion cu nos sa cu minister president ta biahando pa firma documento importante den nomber di pais, cual ta ilustra importancia cu prome cu decision a wordo tuma den nos nomber, minister president na Aruba, mester bin parlamento pa splica tur cos na placa chikito, informa nos, duna di comprende kico ta loke ta bay sucede y kico lo cambia pa Aruba como pais, paso ora bo ta riba nivel aki y no ta djis tocante partido of loke cada partido ta, solamente ta pensa, e ta decision pa e pais y cu tambe tin efecto a termino largo, hasta di tempo cu bo mes no tin mas. Dus nos a subraya e parti pa Aruba ta bon informa como pais prome cu tin e tipo di decision aki.